The morning light slips through the air. A quiet hum whispers. The world is slow. Time stands still. A peaceful calm, a gentle thrill. Footsteps fall on the wooden floor. Echoes linger. 990ရဲ့တစ်ခုရှိတယ်ဒါပါတစ်စက်ဆောက်ပါစမတ်ဖုန်းကြီးရချောဘာလို့စမတ်အကွာလေးတော့မသိဘူးမာရရှိတယ်ဟိုကဒါတက်စခရင်ဒါတက်စခရင်ဒါအဲ့လိုရဆိုတော့ à cô giờ cô do số mạng rồi vậy là à số to không bao nhiêu lá tại nó khui gì tôi cô về gì mà có cho đi vào cho lấy chuyện rồi khai được rồi cả đi để khi nuôi cô về cả đi đem số cô á hả cả đi lông cả chịu à làm số gì à để ăn à blue collar blue collar là u này là khá châu khá châu香口你有追戏加一下了呀这些个楼嘛不下了嘛不忙就要了不牛ခေါ်သေးရတော့ခေါ်ချင်တယ်လို့လည်းထားဒီနားမှာဟိုအလေးပါခေါ်ဆွဲအရုပ်လေးပါ ဘယ်လိုဟောက်ဆရာမျိုးอ่ะ I wake up to the sound of skies so bright. A passing breeze that ပဲဝါ ပဲဝါလေးမဟုတ်ပဲကလပဲကတ်ဝါဟာရွှေမကြီးတီးတွေ့ရှိတွေ့ပြီမကြီး is real. The morning sun paints gold on my face. I chase no shadows, just my own space. The trees are dancing. ဝယ်တော့ဝယ်စိတ်ညစ်သွားတော့ရောမတန်းတင်တာ It's all the same.